Ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leurs forces comme les aigles. Comme l'aigle d'Afrique est le symbole du renouvellement de l'énergie et de la santé. Eagle Africa. Eagle Africa est un centre de santé innovant au Togo qui combine la médecine conventionnelle et la médecine douce et qui est spécialisé dans la prévention et le traitement naturel des maladies non transmissibles. Vous y bénéficierez des méthodes naturelles et des équipements ultramodernes pour la détection précoce du cancer, du col de l'utérus, de la prostate, du sein, des problèmes cardiovasculaires, de la colonne vertébrale, du foie et des reins, mais aussi des problèmes de faiblesse sexuelle. Avec une équipe d'experts chevronnés, le centre de santé Eagle Africa travaille en partenariat avec d'autres structures spécialisées en santé pour le bien-être des patients. Allons donc au centre de santé Eagle Africa à Tokoin Trésor, rue en face de UTB Trésor, troisième maison à droite. Contact +228 91 81 39 31 98 74 93 92. Eagle Africa, le centre de santé de référence. Vous l'auriez compris via ce spot qui nous introduit dans le vif du sujet de ce soir, que nous parlerons du centre de santé Eagle Africa dans ce numéro de Bon à savoir de ce soir. Quelle est l'idée première à la base de la création de ce centre? Quels sont les services offerts? Quels sont ses partenaires également qui peuvent être partenaires de ce centre de santé Eagle Africa? Nous en parlerons tout à l'heure avec nos invités du jour, à savoir le docteur Aradi Kossi Adi, expert international en santé publique et santé de la reproduction, spécialiste de la prévention des maladies non transmissibles. Également avec notre second invité, le révérend père Dakloumégan, curé de la paroisse de l'église catholique d'Amadahome, partenaire du centre Eagle Africa. Bonsoir à tous et à toutes. Bienvenue au Carrefour du Savoir. Chers invités, bonsoir. Bonsoir. Comment vous allez? Ça va très bien. En tout cas, ravi de vous recevoir dans ce numéro et pour parler de votre centre. On espère que vous allez bien. Ça va? Ça va. Ah, Ça va. De toute manière, on vient du centre, donc ça ne peut Ah, qu'aller, tout ou bien à cher fait. curé. Tout à fait. Alors, Ah, nous allons débuter avec le docteur Aradi. Oui, oui. Nous allons parler du centre de santé Eagle Africa. Africa, yeah. Pourquoi le nom Eagle Africa? Qu'est-ce à dire? Merci beaucoup de là. Et merci aux chers téléspectateurs. Le nom Eagle Africa de notre centre de santé. Eagle Africa est un nom qui est inspiré par les Écritures, les Saintes Écritures. Et comme les spectateurs, les téléspectateurs ont suivi tout à l'heure notre spot, les Écritures disent que ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force comme les aigles. Alors, aigle signifie la santé, l'énergie. All right. Ah oui, l'aigle symbolise la santé et l'énergie, c'est la force. Et donc, pourquoi aigle d'Afrique? Notre institution est une institution panafricaine. L'idée de la création de Eagle Africa est venue de nous, certains experts du continent africain. Et pour ceux qui nous connaissent, nous avons eu à travailler dans plusieurs structures, dans plusieurs organisations. Nous avons travaillé en appui à plusieurs gouvernements dans la gestion des programmes de santé, dans la conception et la gestion des programmes de santé. Et donc, en travaillant dans différents pays africains, nous avons fait un constat. Et c'est ce constat qui nous a amenés à créer ou à prendre, à mettre en place l'initiative de création de Eagle Africa. Et donc, nous nous disons que notre Afrique est un continent qui est fort, qui est puissant, et nous pouvons bâtir sur la force de ce continent pour pouvoir donner la santé à nos populations, pour que nos populations puissent se sentir vraiment, puissent jouir d'une bonne santé. Et donc, comme l'aigle symbolise la santé et l'énergie, et donc nous disons que notre centre est un centre de santé qui donne l'énergie de l'aigle, mais l'aigle d'Afrique. Et quand vous vous référez à la littérature, vous allez vous rendre compte qu'il y a plusieurs types d'aigles. Il y a plusieurs types d'aigles. Mais l'aigle le plus puissant, celui-là qui vole plus loin, c'est l'aigle africain. Ah bon? Ah oui. Ah bon, on ne savait pas. Merci de porter l'information. Oui. L'aigle qui vit dans les forêts africaines est le plus puissant des aigles. Il vole au firmament, il vole très loin. Et donc il donne un symbole de la santé, de l'énergie, de la force. C'est ça l'aigle d'Afrique. Eagle Africa. Voilà la définition du nom déjà de ce centre. Ça veut dire que toute personne qui viendra là-bas va se recharger d'énergie. Tout à fait. D'accord. En tout cas, suivez-nous jusqu'à la fin. Peut-être à la fin, on va courir tous à ce centre. Alors, quand est-ce que ce centre fut créé, docteur? Merci beaucoup. Le centre Eagle Africa est créé ou bien est officiellement lancé le 29 juin 2021. Mais nous sommes en santé, surtout dans notre domaine d'intervention, les maladies non transmissibles. Nous sommes dans les maladies non transmissibles. Ça fait 24 ans que nous travaillons dans le domaine des maladies non transmissibles. Mais le centre Eagle Africa, le nouveau centre, qui est un centre panafricain, qui a été lancé, c'est le 29 juin 2021. D'accord, merci. Alors, je vais me tourner vers notre curé. Cher curé, dites-nous, quel lien, vous êtes curé d'une paroisse, on parle d'un centre de santé. Quel est le lien entre vous deux? C'est une très bonne question. Pourquoi? Parce que dans l'exercice de notre fonction en tant que pasteur, prêtre, les fidèles viennent chez nous pour une consultation, je dirais, nous l'appelons l'audience, pour partager avec nous leur situation, la situation qu'ils vivent. Et dans mon travail, ça fait bientôt 10 ans que je suis ordonné prêtre. Tout ce que je rencontre, cela me dit quelque chose. Et d'après le discernement, comme nous dit-on, et d'autres parlent d'analyse, de recherche, tout ça là. Donc d'après mon discernement, ce n'est pas toute maladie qui est spirituelle. Donc, il faut qu'on arrive à faire cette distinction entre la maladie spirituelle et la maladie clinique, ou la maladie physique, tout ça là. Donc parfois, les fidèles viennent eux-mêmes et ils sont déjà préparés. Et quand ils viennent, on leur pose la question, ils disent, mon père, cette maladie-là, ce n'est pas clinique. Mais comment as-tu su que ce n'est pas clinique? Alors, quand j'arrive à les convaincre à aller voir un médecin, un docteur, un spécialiste dans un domaine précis, dans son cas, ils n'arrivent jamais à apprécier nos conseils et puis tout ce que nous leur disons. Voilà que les gens meurent dans l'ignorance. L'ignorance tue. Et voilà, quand j'ai entendu parler du docteur Hadi, je me suis dit, mais est-ce que je peux m'approcher de lui ou bien est-ce qu'il peut venir, on va discuter pour voir comment nous pouvons être associés avec lui pour pouvoir aider nos fidèles à vivre d'une manière saine. Bon, c'est en ce moment que la rencontre a été effective. Et alors, à partir de là, je l'ai invité même maintes fois pour parler aux fidèles, pour dire que ce n'est pas toutes les maladies qui sont spirituelles, oui. Qu'il y a des cas cliniques qu'on peut traiter facilement. Il y a certains qui souffraient de neuropalu et quand ils voient les choses, les vertiges et tout ça là, ils disent, mais où est Koumie? C'est qu'on l'a envoûté. Mais quand il était venu, je l'ai envoyé chez le docteur. On a fait le diagnostic. Elle est en bonne santé maintenant. Donc, c'est ce qui m'a poussé, parce que j'ai tellement le souci de la santé de mes fidèles. Parce que quand on a vraiment la bonne santé, c'est en ce moment qu'on peut prier Dieu, danser, jouer. Mais quand on est malade, alors que ces maladies-là, on peut les guérir sur le plan clinique et être libéré, délivré. Merci, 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 cher curé. Alors, docteur Aradi, nyawe gazɔ va mía gbɔ mi gblɔ nya gbogbo ɖe zã ɖe ya vɔ ewɔ be míatɔ míanɔwo tsã wole kpɔ mi wodzi ɖe anya nu ke tutue nyi centre de santé Eagle Africa ne mi la te ɖe eme na mi tsã vi ɖe le mía degbe me ela dɔ mía dzi. Akpe kaka tata de la míabe dɔwɔƒe alo lãmesẽ dɔwɔƒe ke mi gblɔna be Eagle Africa enye dɔwɔƒe aɖe yi ke mía Afrika viwo. Yiwo ke wɔ numetoto le lãmesẽ be akpa dzi. Mi ame yiwo ke wɔ dɔ le lãmesẽ be akpa dzi le edu vovovowo me le Afrika, mi va kpɔe do dzesi be anyo bena mi va do dzesi naɖewo, dɔléle ɖewo bena nene be dɔlélewoa, ŋkuléle mele nɔ woa ŋuti ɖe ɖoɖo nu o. Eye dɔléle wɔwo mi yɔna be dɔwo mexɔna le ame ŋu, le maladie non transmissible. Eye mi va ɖo ɖe mía ɖokuiwo dzi be ah, ne la nyoa, míaɖo lãmesẽ dɔwɔƒe aɖe yi ke ate ŋu kpa ŋkɔ nene be dɔlélewo. Eye nene be lãmesẽ dɔwɔƒea, ŋkɔ yi ke mi kɔ nye bena Afrika be hɔn. Afrika be hɔn ele nyi be ekpɔ ehɔn nyi dzesi na lãmesẽ. Ehɔn nyi dzesi na ŋusẽ. Le Biblia fia mi alo ŋɔŋlɔ kɔkɔewo fia mi bena ame yiwo ɖona ŋu ɖe Yehowa ŋua, woɖɔlina fu abe ehɔn ene. Ye wogblɔ bena enana ŋusẽ ame beliwo eye wògawɔna woƒe ŋusẽ yeye. Be ame sia ame yi ke ne kpɔ mɔ na Yavea, etsɔna eɖo ŋusẽ yeye dona ɖe eme. Abe leke hɔn eva ɖɔlina fu. Nenye be etsitsi ye fuawo va ƒlɔƒlɔƒlɔa, ezona ɖe ayi to tame. Ela be gbe ɖe fi ma, efu xoxoawo la hlẽ kekekeke, efu yeyewo va trɔ tona, ye ne kpɔ ŋusẽa, ye wòzona yi keke la yi dziŋgɔli me ɖa, atrɔ plonge mii ava nɔ egɔme nye be ŋusẽ le esi kɔa. Eye wa akpe ɖe fada mi ye dzi. Eye wa anu yi me míaƒe fada ɖe na mía eye nye Eagle Africa be ŋkɔa be gɔme ɖeɖe eye be gɔmesese ma bena míabe dɔwɔƒea enye dɔwɔƒe ɖe yi ke akpe ɖe amegbetɔwo ŋuti, akpe ɖe dukɔawo ŋuti, akpe ɖe ƒomewo ŋuti bena woatrɔ ɖɔlifunua be lãmesẽ. Woatrɔ ɖɔlifu ne woabe ŋusẽ, atrɔ kpɔ ŋusẽ yeye, akpɔ lãmesẽ yeye, ate akpa ŋkɔ agbea. Enyo, akpe. Fada gã, nya ŋuti mía fofoa kɔ na mí wa, nu ke ŋuti woɖo leke be dɔyɔƒea ɖoa, va mía tsɔtsi ye mi nya na mia lo. Fada gã tsɔtsi, Catholic be tsɔtsiwo nu ye mi nɔna kafla. Eye kpe wɔn alo. Bon, fifia Eagle Africa nya tsã mi nyi dɔkita le funu alo leke o. Tata ɖe la mi da kpe. Mi menye dɔkita le afi ma o vɔ gakea mi le abena mi le hiã woƒe kpeɖeŋu le míaƒe dɔdeasi me abe fada nene. Nuka ŋutie mi hiã míaƒe kpeɖeŋu ɖo? Gaɖomɔa míaƒe hameviwo mi ɖona game xɔna wo ale bena ne kuxi ɖe le woa dzia woanɔ me kple mi. Ne mi ɖo ɖoƒe ɖe alo mɔnu ɖe míafia woa ne woahã woate ŋu awɔe elabena ebe ame yi ne le lãmesẽ mea eye le ate ŋu akpɔ dzidzɔ asubɔ Mawu ɖe ɖoɖo nu. Ta nyea kaka tso ga ɖe me kaka va na ne gbea madzidzi oa maɖu ƒe amewo le yi me woɖom fada. Ta ne amewo va mía gbɔa, enya gãtɔ yi wogblɔa fada ye medɔ ya, me ŋutilã me medɔ ye o, gbɔgbɔ me medɔ ye. Vɔa ne ele bia nya ma kaka va le yia, akpɔ be gaɖomɔa atike si tsu ɖe nɔna anyi hã enana be anɔ ku drɔ̃e baɖa, anɔ kpɔm baɖabaɖawo. Vɔ ne ewɔ ne nenema koa, ke ame ɖe le wɔm kple yi, ame ɖe le ɖu zo yi, ame ɖe so tsi ɖi ne yi. Ne wova nenema, megblɔna na wo be ah, menya be ele lé dɔ pɛ, vɔa nututu gbãtɔ nawɔa ɖe, ayi ɖe kɔdzi ɖe, ne woado wò kpɔ, akpɔ lãme na wò bena ŋke le he dɔléle ya vɔ. Ne ɖɔkita to na wò be gbɔgbɔmemedɔ ya, va. Vɔa mele gblɔ nya ma kple su dɔ ɖewo lia ne wova zi ɖeka ya mi nyana be gbɔgbɔmetɔ ye. Game megahiã be aɖe fu na ame o. Ade atsɔ gbedodoɖa akplɔe aɖo game nɛ ado gbe ɖa kpli. Ke eva wɔe bena edɔ ɖewo li mawu mi o. Vɔa le numanyamanya mea mi le ku. Woyɔna be neuropalu atike tsitsu mawoa eɖewoa iter ɖo. Iter va dena ƒo na amewo, ame ŋkudzilawo jaune. Ne egblɔ be iter ye ne yi kɔdzi fua mele wɔ dɔ ne nyi ɖo alo lekea masi gbe ɖe gbɔ ye tasi ye wɔ nua kple eɖo aze yi eye tɔ ɖi eɖu zo yi emɔwo katã eva wɔe be mi le kuku le manyamanya me. Mon peuple périt faute de connaissance. Ta eva wɔe bena yi ne me va se docteur axadzi me ŋkɔa nye be ao ne la nyoa mate ɖe ŋuti awɔ dɔ kple alo kple mi míawo hã míawɔ dɔ kpli. Meyɔe wòva eva ɖe gbeƒã ne ehamea. Ewɔ be ame sugbɔwoa wova li. Nyitsɔ va ɖi ɖase nɛ bena míanɔ aɖe lia menya be diabetia ye meto de glycémia eyi dzi o. Vɔa nenye be lãme le wò baɖabaɖa nɛ nenema ye wòmlɔ anyi mele da alɔ̃ mete le ɖu hã o koa gbɔgbɔ vɔ̃. Vɔ yi ne meɖoe ɖa dɔkitɔ gbɔ ye wòva ye wowɔ analyse ne wowɔ bilan nɛa. Ye meto glycémie eyi dzi. Vɔa edzi ke nye dzɔ le fi ye nye bena yewo ye ŋutɔ ne atikea yewo kpɔ bena to dodokpɔ yiwo wɔ ne yi kpɔ yi me lãme ye wona yi atike hafi enua ye etsi agbea ye wòva le ɖe me bena me dɔ tsia dɔ ye nye gbɔgbɔme dɔ o. Ta ŋutilã ƒe dɔléle li woade kple kɔdzi atike la de eye gbɔgbɔ hã me dɔléle lia ɖɔkita hã la kpɔe kaka gblɔ be nu yi ne yewɔ traitement yi ɖoɖo yewɔ kaka va fia fia ye ye ŋkpɔ le ta kpɔ ta ne wa yeɖe ku. Edzesi fada yi le ka yi egbɔ ne nàgblɔ be eye ɖoe ɖa bena ne trɔ gbugbɔ ka asem kple lo mi ka na asem aɖe mía mi gatrɔ ɖo nɛ be docteur wɔ analyse le fi ke gobi ɖe na akpɔ ɖa ye wonɔ wɔe no kpoa enye na nyateƒe vɔ ŋka ŋuti ye dɔlé ɖewo le gbɔgbɔ mea ŋutilã ŋuti wova gblẽ nam le. Okay. Ta mi la ha dodo be míanɔ de vovototo ŋutilã ƒe dɔlélewo kple gbɔgbɔme ƒe dɔlélewo. Ne ɖe nye ŋutilã me tɔ koa, tutu ɖo ɖa ɖɔkita. Elabe nye fada nye menye spécialiste ne cancer o, ne diabète o, ne tension. Vɔ ne meɖoe ɖa gbɔa, eya nya nu yi ke ye dzɔdzɔ. Ko afi ma ye abe nye kpakplia mi va do go le ma lo. Akpe, akpe, fada gã. Eh, mía be dɔkita bubutɔ. Meke na te nyi partenaire kudo mi o. Sigbe aleke fada ya do dzesi le ebe dɔwɔnawo me ye be te gogo mia ɖe. Míawo tsã sigbe detatɔ mi na te te gogo mia. Akpe, akpe. Wokɔ be míabe edɔa be wɔwɔmea, ame yiwo ate ŋu wɔ dɔ kple mía abe míaƒe partenaire nenea, wonye catégorie ame etɔ̃. Woma ɖe teƒe ame etɔ̃. Ame yiwo nye enunɔlawo, ame yiwo nye Mawu nunɔlawo, les leaders religieux. Kple ame yiwo nye leaders d'opinion. Ame yiwo nye enyakakalawo si gbe miawo nene, mediawo. Nene be amewoa, míewɔna kadodo kple wo alo míate ŋu awɔ dɔ ɖe edu. Nu ka ŋuti o? Wokpɔ bena emía dɔléle vɔ̃ɖi yi ke ame ɖe mexɔna le ame gbɔ o. Nene be dɔléleawoa, wonye dɔléle ɖewo bena le míabe programme de santé wo me le Afrika, mi me mettre focus ɖe woa dzi o, mi me léna ŋkuvi ɖe woa ŋuti akpa o. Ɖo nu yi ke wonyea, wozãna ga. Eye le míabe programme mea, míawo katã míƒuna du kplɔna maladie infectieuse ɖo alo maladie transmissible. Dɔ ya ame ɖe axɔ le nɔvia ŋutia, funua ye ame sia ame ƒuna du yina, funua ame sia ame wɔna dzena agbagba le. Vɔ edɔ yiwo mexɔna le amewo ŋu oa, woabe ɖoɖowoa, Míŋlɔna be kloe ɖe. Míŋlɔna be kloe ɖe. Ta gaƒoƒoa ɖo bena míɖo la kɔ to yi dzi ne dukɔa, míɖo la ʋu ŋkuvi ne dukɔa, míɖo la fia nu dukɔa. Eye ame yiwo ate ŋu aƒo nu na dukɔa, ame yiwo ate ŋu afia nu dukɔa, ame yiwo ate ŋu aɖe nu me na dukɔa, ne dukɔa ate ŋu ase naɖe gɔme. Ɖo mi zã ɖe fifia míanɔ nuwo dzi yim, afɔku geɖe le mɔ dzi gbana. Oui, egɔme nyi bena edɔléle yiwo ke womexɔna le ame ŋu oa, le ƒe yiwo yi ke va yi wo me sigbe ƒe 40, ƒe 30 yawoa, edɔléle mawo mewuna ame akpa o. Gake vɔ le ƒewo yiwo ke míva le do ŋugbe va le yia, ne wobe dɔ kawoe le wu ame akpa le xexea me ma, edɔléle yiwo ke mexɔna le ame ŋu oa, les maladies non transmissibles sont devenues les premières causes de mortalité. Edɔléle maxɔ le ame ŋu va trɔ zu dɔ yiwo ke le ame ŋu akpa. Ne ŋutsu ɖe ku fifi koa, be biɔ se na be dɔ kae wui ma, abe cancer de la prostate wui. Ame ɖe ku fifi koa, ase be wobe wɔ crise cardiaque. Ne ame ɖe ku fifi koa, ase bena cancer du sein, diabète, cancer du col de l'utérus. Edɔléle vɔ̃ɖi yawo wova xɔ dua me wole et puis OMS mía ɖɔkitawo be nu ya míabe nusɔsrɔ̃ me, míabe numekukuwo me kple dɔwɔƒe gã yi ke kpatsɛ na mi ke nye OMS a, ele ɖeɖe le fiafiam bena eƒe yiwo ke gbana edɔléle maxɔleameŋua wogadza doa gbogbo ɖe dzi le ame geɖe ƒe lãme. Eye dza nɔ lé ɖeviwo tsã, sɔhɛwo, ame matsimatsiwo, avɔ tsã gbeɖegbe xoxoa dɔléle mawo medona funyafunya na ame matsimatsiwo. Ta nu ma wɔe wòhiã bena míɖo la kɔ toe dzi na dukɔa, míɖo la fia nu dukɔa, míɖo la ɖe nu me na amewo woase gɔme, na amewo natsɔ ɖe le eme. Abe nya yi ke gblɔm míaƒe fadagã le. Amewo me, ne amea memɔ nu dze nua ŋuti oa, edɔa le funyafunya wɔm vɔ memɔ nu dze ŋuti o. Kpɔɖeŋu me míanɔ yi ke be nya wògblɔ fifia, míanɔa diabete yi dzi nɛ, diabete le ame nɛ vɔ menyo o. Ebe glycémie yi dzi kakaka na be afɔ le ɖui kaka wonya be diabete nana wosona afɔ na ame. Nyɔnua be afɔ gogo fi ma yi ke woatso afɔ nɛ. Voa esɔe be wo sagbedo ye, esɔe be wo vudu ye. Eye ne yi fada gbɔ, fada le gblɔ ne ŋutɔ tsã be nɔ Mele kura ɖo. Mele xɔ dzi se o. Eye na yi be va ye mi va wɔ dodokpɔ kaka ko ye mi gbe kpɔ nua nene ko mi to ne be o mama awo ɖe nu yi ke le wɔwɔa mi kpɔe vɔ. Ebe dɔkta wo kpɔea mbe ya be me kpɔe vɔ. Be ma wɔ ebe etike nɔ vivi wɔ kpɔa enya ma ela ebe dɔkta wo kan ɖe dzia nu ya le do funyafunya ɖe via evɔ ye mi tɔ traitement dzi ne kpɔa 2 semaines kpe ko trɔ be o dɔkita o ma yi fada gã gbɔ me da kpe nɛ fada gã xɔ nu ɖe agbe. Eye wa ɖe ekpɔ satisfaction. Voilà. Ema c'est un seul exemple. Wole hame hame mi ma gblɔ prostate tɔ ne mi bia ɖo prostate tɔ me fifia papa yi vovovovovo yiwo ke prostate le funyafunya wɔm ko vɔ womenya o. Eye ame yiwo ke cancer le funyafunya wɔm ko vɔ womenya o. Ame yiwo dɔléle wo gbe ɖe lãme na wo le nu tum ko vɔ womenya o. Ame yiwo woabe fua gblẽ vɔ womenya o. Ame yiwo woabe rein gblẽ vɔ womenya o. Enu mawo sɔgbɔ ale gbegbe. Womele kɔdzi yi tsã, womele consultation, womele bilan wɔm o. Eye míagblɔe tsã bena afi yi ke tsã woayi woakpe ɖe wo ŋuia etsã nyi kuxe li. Etsã nyi kuxe. Etsã nyi kuxe. Kpɔa Centre Eagle Africa ɖe edɔléle ke wonye miabe spécialité o. Nɔvinɔ ko le kpɔ mi le gaƒoƒo ya mea, ɖewo hiã li le vem, mate va. Edɔléle ke wonye miabe spécialité le centre. Ah, kakaka. Míetɔ dzi leke ame gblɔ gbogbotɔ va yi magayi edzi bena edɔléle vɔ̃ɖi yiwo mexɔna le ame ŋu. Gbã, cancer be dɔléle ƒomevi vovovowo. Cancer vɔ̃ɖivɔ̃ɖi tɔ yi ke ŋuti mi tsitre ɖo le nyɔnu be akpa dzia, enyi nyɔnu be vidzidɔnu be cancer. Cancer ma nyi cancer ɖe yi ke le xexea keke me OMS si nye agbalẽ ɖe te bena ye ɖeka koe nyi cancer yi ke woate axe mɔ na be mage ɖe ame be agbe me. Cancer okay. ɖeka, le seul cancer qu'on peut éviter, c'est le cancer du col de l'utérus. Donc, mina te éviter fa. Mina te éviter. Mia mi nyɔ ɖe mi se be tsã va na si gbe cancer kɔtɛ o. Oh, ya nyi cancer ya levi ɖe nane. Donc ne mia ŋutɔ mi le agbenɔnɔ nyuie, mi le check mia ɖokuiwo ɖo game dzia. Evɔ. Ne la srɔ̃ nu so ŋuti, amɔ nu dze ŋuti. Nene be cancer mi tsitre ɖe ŋuti. Cancer yi ke nyi ŋutsu ƒe lãtsi be cancer, míeyɔna be cancer de la prostate. Nene be cancer mi tsitre ɖe ŋuti. Cancer du sein anɔ be cancer mi tsitre ɖe nene be cancer ŋuti. Mi tsitre ɖe dɔ yiwo ke woyɔna be maladie cardiovasculaire yi ke mi yɔna bena par exemple crise cardiaque. Amea nɔ anyi vɔ kɔ abe dzi ebe dzi be dzi le ƒo gbagbagbagbagbagba kɔ abe nu dze dzi vɔ kɔ abe eku vɔ ema. Mi tsitre ɖe nene be dɔléle ŋuti. AVC, accident dzɔdzɔ le tagome. Eʋuka atu alo ʋuka awo le tagome na amea nene be dɔlélea mi tsitre ɖe ŋuti. Mi tsitre ɖe edɔléle vovovo yiwo ke nye dzimeƒu be dɔléle. Dzimeƒu be dɔléle vɔ̃ɖivɔ̃ɖi ɖewo le woyɔna bena pincement discal alo hernie discale, lombalgie, dorsalgie alo kɔɖuame. Ataɖuame, ata nɔ ame ɖum abe nutete ene, amea mate ŋu azɔ azɔli o. Nene be dɔlélewoa, mi tsitre ɖe wo ŋuti bena wo ŋgba ge ɖe amewo be agbe me o. Nous sommes dans la médecine préventive. Leke míawɔ ɖo bena ɖo nu akpɔa míabe Afrika nutowo mea médecine curative ye ye mee ɛhɛn voa ŋkekea ele trɔ ɣeyiɣiawo le trɔ bena mi ɖo la wɔ prévention. Il vaut mieux prévenir que guérir. Ŋgba ɖe mɔ ne dɔlélea ne va ge ɖe lãme na wò. Ne va va ebe nyamenya na wɔ nɔ. Megblɔna ko ɖo bena coronavirus míawo katã fifia ƒe eve tɔ̃ yiwo ke do ŋgɔ va yia coronavirus ye va wɔ funyafunya ku míawo katã mi ƒu du kplɔe ɖo mi ƒu du kplɔe mi le ka Mawu ƒe nu tsã mi le nyɛ vɔ ya lo. Vɔ ne coronavirus va ne lé ame ɖea ela wɔ kɔsiɖa ɖeka ŋkeke tɔ̃ ŋkeke ne alo kɔsiɖa ve kɔsiɖa tɔ̃ kɔa ne coronavirus la sɔe dzo kɔa la sɔe dzo. Ne sɔe dzo wɔ kɔa ekpa. Ne sɔe dzoa kafla kafla ne esrɔ̃a lia ne nunɔame ɖe le nunɔamesi ɖe le sia esrɔ̃ ku viɔ wola te kpɔ gome le eme. Woate tsɔ dzra woabe agbea me ɖo. Vɔ dɔléle vɔ̃ɖiwo koŋ xɔna le amewo woawo mewɔna nene o. Woawo ŋutsɔ va fi kpa va lé wo kpitikpitikpiti ko awo le kɔsiɖa tɔ dome awo la nɔ va blewu la va nɔ dzi teƒe anɔ nɔ anyi anɔ dzi teƒe anɔ nɔ anyi anɔ dzi teƒe kakakaka ne va nɔ anyi ye be do ke nyui ɖea. Keŋgbɔe. Ye ba tɔ funyafunya wɔwɔ. Ela do funyafunya la do vevesese nɔ le ŋuti la me. Xexea me la ʋe te ɖo. Menyi mesu o, mewò ɖeka ko ya kpe fu. Esrɔ̃ dza kpe fu. Ƒomea kpata la eviwo dza kpe fu. Ƒomea keke dza kpe fu. Eye enunɔamesiwo tsɔ dza kpe fu. Ah, ne ŋutɔ mle lãmesẽ ma, ema kpata le yie. Ega yi le compte dzi na wa, ega dza kpe fu. Aƒewo dza kpe fu, anyigbawo dza kpe fu, kesinɔnuwo yina nugbe gakea, edɔlélea kpɔtɔ li. Ne dzro wa, ne dzroe ala wò kaba ne medzroe wa, ati wɔ ƒe nene yi ke dzi be awɔ anyigba anyi vɔ ado fuyafuya no ŋe ɖe edɔléle vɔ̃ɖi mɔ menyo. Enyo, mi da kpe ɖe miabe dɔkita gã mi si te edɔ sugbɔ. Vɔa le emea miasɔ ve pɛ ne miate yi wɔna dzi. Mi gblɔ col de l'utérus. Mi be wɔn ya miɔ ŋutɔ nyɔnuwoe ɖona col de l'utérus alo nyusuwo tsã le woava kpa dzia. O biɔ se, biɔ se ne miate nya. Ah, d'accord. Col de l'utérus nyɔnu be nya ye. Donc col de l'utérus aklo ɖe nyɔnu be nya ye. Nyɔnu ɖe sia ɖe la te kpɔ egbɔ be leke be dɔa ŋgava zẽ o. Mi la te ƒoƒo so ŋuti na mi vi ɖe kudo nyusuwo be akpati prostate ke woyɔna. Mi brosse eve wɔna mi. Magblɔe kpo tsatsa leke bena nyɔnu be vidzidɔnu be lẽvi yi ke va nana cancer a, lẽvi ɖe wònyea, woxɔnɛ to gbɔdɔdɔ me. Nyɔnu xɔnɛ le gbɔdɔdɔ me. Lẽvia enana eli enɔna ŋutsu ŋuti enɔna nyɔnu tsã ŋuti. Ne nyɔnu yi ke nyi ɖetugbui le aƒe mekpɔ yi ŋutsu gbɔ kpɔ oa, woku lẽvi mawo meɖo nya ɖe kpekpe o. Vɔ ga yi me ye nyɔnu dza yi ŋutsu gbɔ zi gbãtɔ le ebe agbe me, ye be vidzidɔ nɔnɔna ɖe ɖe bena ne nyi lẽvi ma le ŋutsu ɖe ŋuti ko ye woku ŋutsuawo nɔ anyia, vidzidɔa léna lẽvia dana ɖe, ebe mɔnua léna lẽvia dana ɖe. Ne li da ɖe ko asɔ wlana. Mi yɔna ŋɖe bena endocol et exocol. Endocol ku exocol abe trotromea, emɔ vi ɖe nɔna funu kpoa, lẽvia dzo va bena ɖe fi ma. Ne be ɖe fi ma kpoa lẽvia la nɔ fi ma la nɔ dɔ wɔm anɔ tsitsim blewu blewu blewu. Egblɔna be ne eva gbɔwòa, yeadze xɔlɔ̃ kpli wò. Emu wɔna funya. Emu wɔna funya funya. Edzo nana anyi ɖo míaƒe lãmea. Adzo adze xɔlɔ̃ kpli wò la. Medza xe mɔ nɔ ne. Ŋɖekpe o. Ŋɖekpe. O ya nɔ wɔ nu sia nu. Gbɔdɔdɔ, evidzidzi, fufɔfɔ, vidzidzi, mɔdziyiyi, edɔwɔwɔ, o la vo free, o la wɔ nu ɖe kpekpe. Vɔ ne gbegbe ke wòva do agbogbo ɖe dziwòa, gbemagbea, evɔ dome gblẽ nɔ. Ta enana mɔnukpɔkpɔ ame bena amea ne doe dzesi. Ta ne míawo míewɔ dodokpɔ Mawu ƒe mía nugbe bena ne mígbe wɔ dodokpɔ koa, mítsi wu ya mítsi ame atɔ̃ dome koa míawo míla wɔ dodokpɔ. Míewɔ dodokpɔ vɔ ko mígbe kpɔ lẽvia ko míbe ah lẽvia le fie vɔ koa, evɔ mítsrɔ̃na lẽvia kudo ebe abi yi ke wòdena vidzidɔa nu wòva trɔna zuna cancer mítsrɔ̃nɛ zi ɖeka. Donc nyɔnu ɖe sia ɖe ɖo la wɔ leke be dodokpɔa. Ame yi ke gbe nyi nyɔnu, wònye ameyibɔ, wònye yevu, wònye gatɔ, wònye wɔamenɔ, wòle kpokpo ɖe, wòle dzidzi ɖe, ne leke nyɔnu ko gbe nyi nyɔnu si kpoa, nene be dodokpɔa ehiã nɔ. Ne nyusu mɔ mu dzesi nyusu wɔ ɖe ehiã. Ne me dzesi ŋutsu o, ame gblɔ va yi sa nyɔnu yiwo ke le aƒea, wole aƒea, dodokpɔa ma mehiã na wo ya o. Mehiã na wo. Prostate be akpadzia ɖe. Prostate be akpadzia, prostate lãtsi ɖe nyi, nyi lãtsi vevi ɖe le ŋutsuwo ŋuti. Ye nana keŋgbe ŋutsu nɔna ŋutsu me nyui ɖe. Nene be prostate dɔ veve yiwo ke wòwɔna ye bena ye nana bena ŋutsu be tsi nu yi ke míeyɔna be sperma eye ɖanɛ. Eye nana bena ne ŋutsu dza yi nyɔnu gbɔa, ne ŋutsua le nyɔnua gbɔ yi kaka ne dza na afɔa, eye ɖena mɔ nɛ ye wòɖena afɔ. Aɖiɖɔ yi ke míɖɔna, ne míabe aɖiɖɔ to ɖoa, hafi aɖiɖɔa la do goa, prostate ye ɖena mɔ na mí hafi aɖiɖɔa dona go. Ne prostate le kuxe ɖo nɔ kpoa, anya bena aɖiɖɔ ɖɔɖɔa ezu kuxe nɔ. Ne prostate le kuxe ɖo nɔa, anya bena ŋutsunyenye wa ela tɔ kuxe ɖoɖo, ŋusẽ yi ke anɔ esia, ŋusẽa magba nɔ nɔ esi o. Ta prostatea enye lãtsi vevi ɖe le ŋutsu be agbe me, ale bena ŋutsu sia ŋutsu ɖo la nɔ ŋudzɔ ɖe eŋuti. Ne ŋutsu le vi femea, prostatea meɖona kuxe ɖe leke o. Vɔ ne ŋutsua gbe wɔ kaka ɖo ƒe 35, 35 ans, à partir de 35 ans, 40 ans kɔ le yi vɔ kɔa, ele be ŋutsu sia ŋutsu nanɔ dodokpɔ wɔm ne be prostate. Ah, wɔna dodokpɔ ne tsã. Dodokpɔ wɔna nɛ. Hafi anya bena ɖi ele edɔ ɖe le lém a, edɔ ɖe mele lém o. Leke wòle ɖo, leke mele ɖo oa, dodokpɔ li míewɔna nɛ. Nene be dodokpɔa ele vevi ɖe na ame sia ame. Eye nenye be mele dodokpɔ wɔm oa, ne Mawu ve nu o, ne prostate be kuxia va tɔ vava na wòa, ne Mawu ve nu oa, akpɔ bena ava nɔ doe dzesi bena ne edza ɖe aɖiɖɔa, ebe aɖiɖɔa megatona abe ale ke wòtona tsã nene o. Ne aɖiɖɔa toa, atrɔ atɔ te vi ɖe, agba trɔ to, agba tɔ te vi ɖe. Alo akpɔ be ne le aɖiɖɔ ɖɔma, aɖiɖɔa nanɔ ye mem. Aɖiɖoa la xɔ dzo. Ɛɛ ŋutsume la xɔ dzo do ŋutsume la mo. Alo ŋutsume la ve o. Alo ŋutsume la ke o. Alo anɔ aɖiɖoa ɖom kaka aɖiɖoa atɔ te maganɔ dzi yim o. Alo anɔ aɖiɖoa ɖom kaka koa akpɔ be eʋu le ʋɔʋlɔm be aɖe aɖiɖoa le ʋɔʋlɔm be aɖe koa ehu la do go. Wo aɖiɖoa ŋutɔ la gbe carrément. Wo la hlɔ̃ kakakakaka. Wo la droa me akɔ va na mi míava do sonde ne hafi aɖiɖoa la va ado go. Ekpɔa ne dzesiwo le zia anya bena ŋɖe le mɔdzi gbana, afɔku ɖe le mɔdzi gbana. Vɔ zi geɖea ɖe dɔléle, surtout cancer du col de l'utérus, cancer de la prostate, c'est des tueurs silencieux. Wowuna ame le adzame. Zaza. Zaza wola be ɖe le ame nu. Ŋu gblɔ nya ɖeke na wo. Kaka vɔ ne gbegbe gbe ho gba koa, etrɔ zu nya blibo. Eye ne wova ɖo mía gbɔ mí ƒuna du mía ɖokitɔ mía ƒu du kakakakaka va etrɔ zu nya bu. Enyo akpe míatrɔ va míabe fada gã gbɔ míabe dɔkita gã gblɔ edɔléle vovovowo wɔna le woa gbɔa ye mu kan ɖo dzi be miabe paroissien tsã ga ɖe mea wova dzena leke be dɔ me ye mi ɖo nɔ ɖo ɖa ne woyi funu trɔ va leke mi entretenir nɔ wo ɖo spirituellement kpetɔwoa leke mi nɔna wa ŋuti ɖo. Mi da kpe ta ɖe la. Leke ye wòle ɖoa abe ka yiwo ɖe va yi docteur gbɔ vɔ ye wokpɔ wo ye wotɔ zazã wɔwɔ ɖe woa ŋuti kple susu bena yewoaɖe kuxi ya ne le wo dzi le lãmesẽ me akpa dzia eva wɔ bena ne wokpɔ ŋudzedzea woawoe ya enya gãtɔ gblɔna bena Mawu to nunɔla dzi tsɔ yi ɖe docteur gbɔa yewokpɔ ŋutifafa yewokpɔ ɖeɖe. Egawɔe bena woƒe xɔsea egasẽna ɖe edzi elabe yewo le lãmesẽ mea yewo nya be fi ye yewo to de dzia fi ma ye yewoa ɖato aɖi nye ma. Eva wɔ be le fifia mea enya ɖeke megali míagblɔ no yewo dona kpo dzi wɔwɔ. Ne míkpɔ ɖe be enye gbɔgbɔ ƒe nua mídona gbe ɖa ɖe amewo ta. Ŋutɔ hã ne amewo yi va yi kpɔ docteur yewo kpɔ ta ne wo hã ne wotrɔ gbɔ va mígblɔna be míado gbe ɖa ɖe wo ta. Be edɔ yi yewo kpɔ nu yewo tɔ dada nu vɔ ye le kpɔ hayahaya edɔ ma ne yi edzi kaka wòawu enu traitement ne yi edzi kaka wòawu enu. Ta wɔnɛ bena woma fɔ megate ŋu ɖena le mía gbɔ abe la kaka trɔ va nenea ao. Eye ŋkɛ gadzɔna dzi ne mo yewo le nenema kaka nu ɖe hafi be yeado mo ɖa kliklia ebe ma yi gblẽ le fada ƒe ŋgɔ kaka nu ɖe hafi yeado mo ɖa klikli ebe ma gblẽ fada kpɔ bena ɖe to ƒo ɖo nya kae wòana yewoa ye wɔe be fifia me ame aɖewo li ya kafla menye be dɔ sia dɔ mi la tsɔ nɔ ɖo ɖa docteur hã gbɔ ne mi kpɔ amea ƒe susu kple nu yiwo ne dzɔ kaka fi ye wòva le se nu ɖewoa mi gblɔ be míado gbe ɖa ɖe ta ye hã ne xɔsea enya ma la va yi nyateƒea wole kpɔ satisfaction wole kpɔ dzidzeme enuwo le dze dzi nye ta wɔe bena fifia le gbɔnye fia bena to ƒo ɖo nya nye woa womete ŋu tutu nɛ ɖe akpa ɖeke o kafla nyɔnu aɖe edɔ lém ye srɔ̃ kplɔe tsɔ va donc nyɔnua eɖo dépression enua yi ta dzi nɛ vɔ va le gblɔ be kple ame ɖe wɔ dzre koa evɔ ye ko va mlɔ anyi vɔ ko drɔ̃e baɖa kuku kaka ma ye me to ne srɔ̃a be fofonye meɖe kuku nɔ enya hôpital psychiatrique yi ke ne le Agɔe le petit séminaire me ŋgbedome le fi ma ne to cour d'appel ŋuti le yia rond-point ɖe le fi ma ko le axa ɖe miame ne gbe bia ko la fiɔ be dzesi fi ma hã ebe ɛɛ ye be meɖe kuku nɛ nyama do gbe ɖa ɖe srɔ̃a ta fia vɔa ne kplɔ srɔ̃a tsɔ yi fi ma ebe nɔ bena ya ye va gbɔ ye be nye ma do gbe ɖa ɖe srɔ̃a ta bena gbɔgbɔme nue le wɔe wokple ame ɖe wɔ dzre le aƒea me koa ye wòtɔ nuwo gɔme leke koa ye be lekea ye be ŋutsu nye me dza lé srɔ̃ da ɖe fia fia me yra mi vɔ mi dzo yi nye ma lé srɔ̃ da ɖe fia fia be me le do gbe ɖa ɖe ta ne wòava succomber ŋɖe la va dzɔ wòava nye nya ne mo be mi kpɔ me le nea ele lé dɔ le susu me ye ne kplɔe tsɔ yi ɖe hôpital psychiatrique détenu par le frère Saint Jean eye wole afanya wɔwɔ ke me bra département ɖe section ɖe va fia ye obi dzi le ƒoƒo koa ye míanɔ nyɔnu amegãwo xo ɖe ye hã le va audience me ya kpɔe ebe nyɔnua va yi toe nɛ bena ɖe meka ɖe fada dzi bena ne kple srɔ̃ va la kpɔ dɔ yɔe ebe ɛɛ fifia yi nya yi wòle gblɔ nu wa ɖe madzo wɔ ya keŋ gbɔa fi ma ye wòva gbɔdzɔ le vi ɖe ma ye wòkplɔ srɔ̃ yi kɔndzi. Après 3 jours, ŋkeke 3 megbe voa, etrɔ va gbɔ nye bena be fada ye wɔ nu vɔ̃ ye be yeava ʋu eme nam. Nke dzɔ hã be ŋkeke 3 ya ye kplɔ esrɔ̃ va fi ya ye nye me va yra yewo ko bena yewo ne dzo yi ɖe kɔadzia. Franchement, ye kpɔm kple ŋku ɖea, ne nye ŋutɔ ɖe me kpɔea, soit ma dze anyi voa ye dzi be yeava ɖe kuku ne be ye yi kɔa ɖe ye ko va do abi ɖe ne srɔ̃a kɔa, eda lɔ eye wòda lɔ kaka fɔ vɔ kɔa, woŋlɔ atike ɖe ne yewo kɔa, yewo be yewo dzo yi aƒe me. Yewo gbɔ va gbe ma gbea, ye ŋutɔ ɖa nu kple ɖeviwo ɖu. Eŋkea ye srɔ̃ fɔ 3 heures yina ye be o ŋke dzɔ ne mlɔ anyi ebe wo bena yeakplɔ nu kabakaba yeawɔ nu ɖe ɖeviwo la yi suku ye be ne ɖi ɖe me vi ɖe wòva trɔ mlɔ anyi. Eva fɔ 5 heures, yi kpe ɖe eŋuti ɖo tsi dziwo le ne ɖeviwoa, ye ɖa nu yewo ɖu gbe ma gbe. Egbe 3 jours ɖa ele fine. Nyitsɔ ye wòtrɔ va gbɔ nye bena wobe yewoanɔ va contrôle, donc yewo me contrôle me game gasua ye la gadzɔ ye be contrôle le vevi ɖe ne ga raté ɖeke o. Ale be ne wokpɔe ne dɔa le ɖiɖi vɔ koa, atike yiwo ŋlɔ nea wola ŋlɔ ne atike ɖe mexɔe oa ta ewɔe fia bena amewo va le apprécier alo wole xɔ toƒoɖonya yi ke wome le na woa. Ne ŋto no be yi kɔndzi kɔ gblɔ e fada be yi kɔndzi eva yi. Ne ŋgblɔ no be ok wò ya etsɔ la trɔ va mayɔ ame ɖewo míado gbe ɖa ɖe tɔwò, wovana. Ta fifia mea tsikatsika megali abe tsã nene o, parce que tsã ne egblẽ nu woawo gbɔ ta eyi ne docteur va va ye me ne parole ye wòga ƒom ƒom ye ame ɖewo le yi mitrɔ le gblɔ témoignage no wa, eva wɔe bena gɔmesese ɖe va su woa si bena me dɔ sia dɔ nye kɔŋdzitɔ, me dɔ sia dɔ nye gbɔgbɔmetɔ, ke akpa vea eɖo la ƒoƒu ɖe du míanɔ da gbɔgbɔmetɔa kple gbedodoɖa, aganɔ da ŋutilãmetɔa kple atike yi ke ne dze ne lo. Ye akpe yi magada ne docteur ye nye bena bilan mewɔwɔ ma woɖiɖi ga dzi kekekeke. Ta wɔe bena ame sia ame xɔxlɔ̃ bena ye hã yeave wɔ bilan, yeakpɔ be leke ye me lãme le ɖo, nukawo mele wɔ dɔ nyui ɖoa. Ta ele accessible, ele favorable ne ame sia ame. Ye nyateƒea mi gadzɔ dzi na ne wogbe nya gblɔ bena amadawo me fada vivie ma me nyo kɔa. Yo, mía kpata mi na nyi fada vivie ma me. Yo. Téléspectateur, mi xɔ fada vivie be numéro. Mi xɔ be numéro ne mi le dzi la yi funu kpa ɖe, mia yɔe zã ɖe. Ne mi ɖo kpa, mia yɔe be ŋkɔ. Mía kpata mi na nyi amada xome. Akpe fada, akpe. Alors, cher docteur, on va revenir brièvement en français rapidement pour nos amis qui nous suivent également. Quelles sont les spécialités offertes au niveau de votre centre de santé? Oui, comme je le disais tantôt, nous sommes en guerre, nous sommes en bataille contre les maladies non transmissibles. Et quand nous parlons des maladies non transmissibles, nous parlons des différents types de cancers, mais spécialement trois cancers. Le cancer du col de l'utérus chez la femme, le cancer du sein et le cancer de la prostate chez l'homme. En dehors de ces cancers, il y a les maladies cardiovasculaires, les crises cardiaques, les AVC, l'hypertension artérielle, les problèmes liés au dysfonctionnement du pancréas, c'est-à-dire le diabète, plus les affections de la colonne vertébrale, depuis la cervicalgie, la dorsalgie, la lombalgie avec les hernies discales, le pincement discal et puis le problème sciatique, le nerf sciatique. Bon, toutes ces affections-là, nous avons plusieurs spécialités, nous avons plusieurs experts. Eagle Africa est un carrefour des experts. Ouais, nous sommes un carrefour des experts où nous avons les urologues, nous travaillons avec les oncologues, nous travaillons avec les gynécologues, nous travaillons avec plusieurs spécialités pour pouvoir répondre aux besoins de santé de la population dans le domaine des maladies non transmissibles. La prévention des maladies non transmissibles. Alors, d'accord. Tout à l'heure, le curé a fait un bref aperçu par rapport au bilan. Oui. Est-ce que vous organisez généralement des bilans de santé au niveau de votre centre? Merci. Dans notre mission, nous sommes des missionnaires. Moi, je suis un missionnaire de Eagle Africa sur le continent africain. Dans notre mission fondamentale, là, nous avons un premier mandat de 10 ans, de 2020 à 2030. C'est un mandat oui, c'est un mandat arrimé au mandat de l'OMS pour l'élimination du cancer de l'utérus. L'accélération de l'élimination du cancer de l'utérus. C'est 2020 à 2030. Et nous avons calqué notre programme sur ce programme-là pour avoir un programme de campagne de bilan de santé décennale sur 10 ans, où nous allons donner l'opportunité à la population et aux populations pour pouvoir bénéficier d'abord des informations appropriées par rapport aux maladies non transmissibles et à bénéficier des bilans de santé, des différents examens, des différentes analyses pour pouvoir connaître leur organisme, pour pouvoir savoir comment fonctionnent leurs différents organes, pour savoir s'il y a des dangers qui sont déjà là, s'il y a des problèmes qui sont en train d'arriver, s'il y a voilà. Il faut se connaître. Il faut connaître son état de santé. Ce n'est pas bien d'aller seulement commencer à prendre des médicaments, de faire l'automédication, de commencer à suivre des traitements. Tu ne sais pas ce que tu as dans ton organisme, ce qui se passe dans ton organisme. Tu ne connais pas ton problème de santé et puis tu vas te livrer à prendre des médicaments n'importe comment. Non. Il faut connaître son état de santé. C'est pour cela que nous avons développé ce programme où nous organisons des bilans presque chaque mois. Nous travaillons avec des communautés, nous travaillons avec des églises, nous travaillons avec des associations, nous travaillons au profit de différents groupes organisés de la population. Où, par exemple, comme le père Vivien le dit, nous avons réservé un mois et demi pour toute sa communauté. On a pris les fidèles de Amadahome. Depuis 2 semaines, nous sommes avec Toko Séminaire, l'église catholique de Saint-Martin de l'Ouganda. Nous sommes en train de prendre ces fidèles jusqu'au 7 juin. Et puis, à partir d'hier, hier c'était lundi. Lundi, nous avons commencé avec la paroisse Saint-Kizito, la paroisse la paroisse de Casablanca. Et nous continuons à donner l'opportunité aux populations de venir bénéficier de nos services. Et nous, au-delà de l'église catholique, nous travaillons avec d'autres congrégations. Nous travaillons avec l'église baptiste. Toutes les congrégations désireuses. Voilà, et c'est là où, quand vous étiez en train de poser la question sur nos partenaires avec qui nous pouvons développer le partenariat, c'est ouvert. C'est ouvert. Voilà. C'est ouvert. Tout groupe organisé, toute structure, toute confession religieuse qui désire rentrer en partenariat avec nous sont libres. Et ils sont libres de pouvoir le faire. Il suffit juste de nous contacter. Il y a certaines formalités que nous allons faire. Nous faisons ces formalités-là. Par exemple, les syndicats, les différentes corporations, les différents corps de métier peuvent rentrer en partenariat avec nous. Et nous, notre première mission, c'est d'aller leur donner l'éducation. C'est d'éduquer. Il faut éduquer, il faut conseiller, il faut donner les informations, il faut expliquer. Et puis après, maintenant, donner l'opportunité pour faire le bilan de santé. Alors, c'est des bilans faits à des coûts réduits, si on a bien compris le processus. Effectivement, quand nous parlons des maladies non transmissibles, leur bilan, ça coûte. Ça coûte. Mais nous avons des opportunités, certaines opportunités, et nous continuons toujours par demander l'appui. Ça, c'est aussi maintenant la troisième catégorie de nos partenaires, ceux qui peuvent nous appuyer, nous accompagner pour qu'on puisse subventionner les bilans de santé pour rendre cela accessible à la population. Donc nous avons quelques subventions qui nous permettent de réduire les coûts de ces bilans-là. Et donc, par exemple, actuellement, les bilans qu'on doit faire à 48 000 francs, nous sommes en train de faire cela à 28 000 aux femmes qui sont âgées de plus de 50 ans. Il faut faire à toutes les femmes en même temps, docteur. Je vais vous expliquer. Les femmes âgées de plus de 50 ans, au lieu de 48 000, payent 28 000 francs. Et nous leur faisons un paquet d'examens. D'accord. Les hommes âgés de plus de 30 ans payent 25 000 au lieu de 45 000 pour bénéficier du bilan de santé chez nous. Les femmes qui sont âgées de moins de 50 ans payent 25 000 francs au lieu de 45 000 et bénéficient d'un ensemble d'examens avec nous. Et donc, ce bilan, bon, peut-être, je ne sais pas si je vais enchaîner en même temps, bien sûr, je reviendrai. Allez-y. Quand nous prenons la femme qui est âgée de plus de 50 ans, Nous faisons ce qu'on appelle le frottis. Ça, c'est le dépistage où nous faisons l'examen pour savoir est-ce que son col de l'utérus est propre, est-ce que son col de l'utérus est en train d'avoir des problèmes, est-ce qu'il y a un problème. Voilà, c'est un examen extrêmement important pour les femmes âgées de plus de 50 ans. Nous faisons le contrôle des reins. Nous ne voulons pas qu'on parle de l'insuffisance rénale. Nous prenons le foie, nous faisons le contrôle du foie. Nous ne voulons pas qu'on parle du cirrhose de foie, on ne veut pas parler de ça. Nous contrôlons le taux de lipides dans le sang, le cholestérol, la triglycéride. Nous contrôlons ces différents lipides ou ces différents dans le sang. Nous faisons le contrôle de la colonne. Les vieilles, là, à partir de 50 ans, on doit voir comment se trouve sa colonne, comment se comporte sa colonne vertébrale et donner des conseils, donner des orientations, comment elles doivent utiliser correctement leur colonne vertébrale pour ne pas avoir de problème. Nous faisons d'autres examens, des examens qu'on est, nous faisons la NFS, la numération sanguine, formule sanguine du sang, pour voir quels sont les constituants du sang. Est-ce que les globules rouges sont correctement en place? Est-ce que les globules blancs sont correctement en place? Est-ce que le volume est normal? Est-ce que les différents types de globules blancs sont au rendez-vous? Voilà, et on fait toutes ces analyses-là pour voir l'état de santé de la personne. Donc tout ça, c'est dans le package que vous Tout offrez. ça, c'est dans le package que nous Dès qu'on paye ce tarif donné, on est servi avec toutes ces analyses. On est servi avec toutes ces analyses. Pour les femmes âgées de moins de 50 ans, il y a un examen que nous appelons IVA, IVL, que nous faisons très rapidement sur le col de l'utérus pour voir l'état du col de l'utérus. Alors, après ces bilans que vous organisez, est-ce qu'il y a suivi? Ou on vient juste faire le bilan chez vous et on disparaît et puis voilà, ça s'arrête là? Merci beaucoup. Après un bilan, il y a deux choses. La première chose, nous donnons des conseils. Sur la base des résultats, sur la base du tableau qui est sorti, nous donnons des conseils. Fais ceci, fais cela, fais ceci. La nutrition, sur le plan de la nutrition, non, il y a ceci qui est bien pour toi, il y a ceci que tu ne dois pas manger. Il faut éviter l'alcool, par exemple, il faut éviter les sucreries, il faut éviter, par exemple, les glucides de la nuit. Nous donnons des conseils. Maintenant, à la suite des conseils, bien en plus des conseils, nous faisons des prescriptions. Voilà, quand ceux qui ont besoin des prescriptions, ceux qui ont besoin des médicaments, ceux qui ont besoin des compléments alimentaires, nous leur faisons des prescriptions pour pouvoir les prendre en charge. Oui. Ok, merci beaucoup. Nyabe Dokita Gan Glombe. Bilan de santé a ehian ne nɔvi nɔ ɖe sia ɖe mu kan mu nyi tugbedze o, mu nyi ɖetugbi o, mu nyi nyagã o, mía kpata bilan de santé a ehiã na mi, nyɔsu godzi, nyɔnu kpadzi ehiã. Dɔkita, enya ke mi gblɔ efi le yovogbe mea ɖe, mi ma gblɔe kpoe ɖe ne míatɔ míanɔ tsã bilan de santé aleke be yina edzi le mia gbɔ ɖo, ame ɖe kpekpe la te va gake me mi wɔnɛ o eye ne mi wɔ bilan wo nu vɔa ɖe, mia ŋutɔ be gava li na résultat woagblɔ na mi be ah, enu yɛ le wɔ, nu yɛ le wɔ, alo mi la trɔ yi miabe dɔkitɔwo gbɔ. Yo, akpe. Míele gbɔgblɔm bena míabe dɔwɔƒe Eagle Africa enye dɔwɔƒe ɖe yi ke le kpekpem ɖe dukɔa ŋuti bena amewo nate wɔ dodokpɔ ne woabe lãmesẽ, ne woakpɔ bena nu ke le dzɔdzɔm le yewobe lãme, nu ke le dzi yim nyuie ɖo, nu ka me le dzi yim nyuie ɖo. Ɖe nane le dzidzim be ado nu ɖo ɖa alo ɖe afɔku ɖe gbana, afɔku ɖe be gbana be ɖe lãme na ya. Eye nene be dodokpɔwoa, mi le wɔ tsitre ɖe dɔléle vɔ̃ɖi yiwo ke womexɔna le ame ŋu. Eye nene be dɔlélewo mi yɔ tsã va yi. Ne nene míawɔ dodokpɔ ne nene be dɔlélewoa, dodokpɔwo xɔna tsi. Gake le míabe kadodowo mea, wɔe bena mi kpɔnɛ gbɔ be eɖiɖina. Mi le kpekpe ɖe dukɔa ŋu bena ete ŋu ɖiɖi. Eye mi le gbɔgblɔ be nyɔnu yiwo ke ɖo ƒe 50 ɖe dzi xeyia, woabe dodokpɔa vitɔ yi ke woake ate wɔa, ele nyi kotoku 44 vɔ nyi, 48 000. Vɔa le kpekpeɖeŋu yi ke mi xɔ, míabe yɔna association ɖe bena DHI. Association ɖe be nyi DHI kpe ɖe mía ŋuti bena mi le ewɔm kotoku 40 vɔ nyi. Eyi me ke wòanyi kotoku 40 vɔ nyia, mi le wɔm kotoku 40 vɔ nyi. Na ŋutsu yiwo ke ɖo ƒe 50 tsɔ yia, woɖo la tu kotoku 43. Vɔa mi le ewɔm nɔ kotoku 95. Neneke na nyɔnu yiwo ke mekpɔ ɖo ƒe 50 oa, 50 ans oa, míele wɔm nɔ kotoku 95. Eyi me ke woɖo la tu kotoku 45. Eye nene be dodokpɔwoa, ne le nyɔnu ƒe akpa dzia, míakpɔ nyɔnu be vidzidɔnu. Akpɔna be eɖe cancer be dɔléle le ŋkume dom ɖo ɖa alo ebe be ava do funyafunya nɛa. Míakpɔ ebe ayikui be ebe ayikui le edɔ wɔm nyui ɖea. Míakpɔ ebe ago be ebe ago le dɔ wɔm nyui ɖea. Míakpɔ ebe abe akpɔ be abea ele dɔ wɔm nyui ɖea. Ne abe mele dɔ wɔm ye nana bena sukle va yina dzi le ʋume na ame ye va hena diabète va na. Míakpɔ nene be enu gbɔ eye míakpɔ ami vovovowo nɔna le ame na amewo va nyina afɔku na ame tuna ʋuka me na ame bena ame nava nɔ ɖo kuxe ɖewo. Míakpɔ amiawo bena ɖe amiawo wosɔ gbe ɖe ɖoɖo nua. Eye míakpɔ ʋua me akpɔ be ɖe ʋua ŋutɔ aɖe ebe nu yiwo ne nɔna eme aɖe nu enu nyame ko nɔa ʋua mea nuawo sɔ gbe ɖe ɖoɖo nua. Míyɔna ɖe be globule rouge woyɔna nana be ʋua enɔna edona enɔna ebiana hɛn ye wònyɔna nyui ɖe esɔ gbea. Ɖe li míyɔna bena sɔdzaviwo, woyɔna be globule blanc, wonyi sɔdzaviwo, wonana lãmesẽ nɔna mía si ne dɔléle ɖe be ava, woawoe kpana ŋkɔe. Sɔdzaviawo ɖe wole agbea, wole dɔ wɔm nyui ɖea, nene be dodokpɔ vovovovoa ye míewɔna. Eye míakpɔ amea be dzimeƒu tsã, akpɔ be dzimeƒua ɖe esɔ gbe ɖe ɖoɖo nua, alo kuxe ɖe gbana ne dzimeƒua, alo ali le amea ɖum vɔa, alo dzimeƒua agbã vi ɖe dzi be aŋe le emea, agbã vi ɖe dzi be agli akpa ɖeka. Ɛhɛn, ata ɖu ame, eka yi ke to dzimeƒu me ɖo ata amea ɖe, eka sɔ gbe ɖe ɖoɖo nu alo agbã viawo míwo dzi bena ata le amea ɖua. Míawɔ nene be dodokpɔ vovovovovovo. Laboratoire le mía si. Imagerie médicale le mía si. Laboratoire ye mi kɔ kpɔna ʋu me, míaɖe ʋua akpɔ enuwo, machinewo li vovovo míakpɔ ʋua me. Imagerie médicale ye nye bena ne hiã bena míabiɔ radioa, radio be wɔƒe le mía si. Ne hiã be míabiɔ échographia, échographie wɔƒe le mía si. Ne nyi be míabiɔ anɔ be photo míyɔna bena échomammographie alo échographie mammaire, nene be photo ɖeɖe vovovovo mɔwo be teƒe le bena míate abiɔ, ate akpɔ nene be nuwo, alé ŋkuvi ɖe woa ŋuti akpɔ bena ɖe nu kae le funyafunya dom na amea alo nu kae di be yeado funyafunya nɛ. Akpe ne miabe dɔkita gã. Fada gã, dɔkita gblɔ nya sugbɔ. Bilan de santé wotsɔ yina woadi sigbe hanunɔla nene, sigbe fada gã nene aɖe. Enya ke mi la te gblɔ ne paroissien ɖe sia ɖe le paroisse ɖe kpekpe di alo ame kewo le kpɔ mi le gaƒoƒo ya me ne woate ɖe zɔn sɔ yi leke be bilan wo dzi. Nya ke mi la te gblɔ ne miatɔ fadawo, miatɔ pastorwo, nɔvinɔ ɖe kpeke le kpɔ mi le gaƒoƒo ya me. Mi da kpe. Míagblɔ bena dze aʋa ɖia aʋa mesi nɛ o. Ne dzra ɖo da ɖia ne ma be yeava tua, ŋusẽ yi ke nètsɔ dzra ɖo da ɖia atsɔ akpa ŋkɔe. Edziedzia nu ɖeka ye meva de dzesi enye bena míaƒe lãmesẽ ƒe nyawo gbɔ kpɔkpɔa egamenya va ɖena fu ne mí. Egamenya ɖena fu ne mí. Kɔa ne ame ɖewo va ne megblɔ ne woa, aleke ye wowɔna ɖoa menya bena egamenya ŋuti ye. Kɔ ya ale yi ke dɔktɛrwo va kpɔe ɖo ye wogblɔe fia bena kotoku 45a eva yi kotoku 40, kotoku 45a eva yi kotoku 45a. Gblɔa nu bena egame ƒle agbo. Nenye bena woava di kaka woake ɖe eŋuti woava wɔ bilan. Meka ɖe edzi bena woanya egbea bena edɔ yi ke nye dɔléle ne yi, nu yi ke yemaɖui o, eya yemaɖui o koa. Ke ne wowɔe ne woa, tso ema dzia ye le be nye nyi kɔ koa, evɔ le to le eme. Ta nu yi magblɔ ne mía dometɔ ɖe sia ɖe nye bena, mele kpe ame sia ame bena lãmesẽ ƒe nya ye le nye nya le vevi ɖe wòdze be míatsɔ beléle ɖe na. Elabena ame nɔ agbea ye nye ame tɔ. Ne edze dɔ efia tsi teƒe ɖeka, egazu hiahiã ne mí. Vɔa ne elé be ne ɖokuiwò ye le te yi ma, enyo tsɔ be nàva tsi anyimlɔƒe. Ye ta míase nya ya gɔme bena dɔlélea ele gbɔgbɔme le ŋutilãmea. Míadze agbagba míatsi tsitre ɖe ŋutilãmetɔ, gbɔgbɔmetɔa, Yesu la ve mía nu, aɖi ɖa le mía dzi loo. Ami. Alors, cher docteur, dites-nous où est-ce qu'on trouve, où est-ce qu'on peut trouver le centre de santé Eagle Africa au Togo? Yo, en français? C'est comme vous voulez. Awo, míabe dɔyɔƒe Eagle Africa mele bubuƒe ɖeke o. Enyo. Togovi ɖe kpekpe, togotɔ ɖe kpekpe yi ke gbe dzesi lome koa, ne biɔ bena afi ka nyi Ranko. Ne wova ɖo Ranko kpoa, abiɔ be ele yi ɖo Tokoin Trésor. Emɔ yi to Ranko yi ɖo Adewuia, mɔ ma ye yɔna be Tokoin Trésor be mɔ ye ma. Le mɔ ma dzia, banque le mɔa dzi vɔ banque ɖe le mɔa dzi yɔna be UTB. UTB. Ne wova ɖo UTB be banque kpoa, kɔna yi ke kpankɔ UTB be banque ɖo kɔna ma me. Ne ela nɔ ɖusiwo me, UTB la ti miɔ me no. Ne wogbe ɖo kɔna ma me kɔ aƒea me tɔgɔa le ɖusiwo mea, wova ɖo Eagle Africa vɔ ma. Wo ŋutɔ anɔ akpɔ míaƒe plaquewo zi ɖeka, akpɔ nu sia nu zi ɖeka. Eso Lome va fi ɖe kpekpe, eso Togo va fi ɖe kpekpe kpoa, référence ye kpo nyi bena va yi Ranko. O yi Ranko kpoa be eyina ɖo Trésor, Tokoin Trésor, UTB Trésor, kɔna yi ke kpankɔ UTB Trésor le ɖusiwo mea, aƒea me tɔgɔa kɔa wòla ke ɖo Eagle Africa ŋuti. Enyo akpe nɔmba kewo dzi ye mi la te joindre mi ɖo ɖo ŋuti agame asi te ɖo mía ŋuti vɔ. Game ati te. Nɔmba yiwo ke dzi miakpɔ mi lea, ame sia ame ke dzi be akpɔ Eagle Africa kɔa, ne yɔ 92 17 26 54, 92 17 26 54. Míabe réception be nɔmba ye ma. Vɔ ne ame ɖe dzi be yeake ɖo docteur Ahadzi ŋuti ne yeatsɔ nya tɔxɛ ɖe tsɔ kpɔe, enya vevi ɖe, nya ɣaɣla ɖe ne yeakɔ kpɔea, ele 91 81 39 31. 91 81 39 31. Enyo. Eye medzi be maɖo kpe dzi na amewo bena ame yiwo ke le ali be kuxe ɖom, nua matelas médical, mate bedi, atike be bedi yi ke nana bena dzimeƒu nɔna na ame nyui ɖe, dzɔna nyui ɖe, nana bena ame te ŋu dana lɔ̃, nana bena ame ate ŋu agbe nu le tension be dɔléle kple dɔléle vovovowo gbɔa, nene be matelas hã ele míaƒe dɔyɔƒea. Ame la te Minana ke ne ɖe ne ŋuti. mi wɔ bilan kɔa mi la na mi sɔ Eh, bɔ oh, ɖe ŋuti alo minana leke funa minana yina. bɔbɔe ɖe ne mi gbe va kɔa, ne mi gbe va kɔa, ƒe nunyame vovovowo yiwo ke le yiwo ke hiã ne ame sia ame ate age ɖe amewo be lãme bena woate akpɔ hayahaya nene be nuwo wole gbesɔsɔ le mía gbɔ. Enyo akpe akpe akpe. Mabe masɔ egbe mamlɛa na mi tsa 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 ne enya ke gali mia sia miagblɔ ne Togo dukɔa ne mia ŋutɔ mi dzi be miagblɔ le yevodegbe mea. Eye be miagblɔ le mía degbe mea. Eye be miagblɔ le English gbe mea. Miatrɔ dzi ku mía be fada bubutɔ. Mi da akpe eye amewo katã woɖo to mía Mawu ne wòayra wo. Eye edzɔ dzi nam bena womase nya ya ko atsɔe atsɔ ƒu gbe ɖe afi ɖe woma awɔ dɔ tso ŋuti o. Megblɔ hafi va yi be ame nɔ agbea ye nye ame tɔ. Ne ame dɔ lé ma, ne eva yi gbɔ ne ekpɔe veve yiwo sem wònɔna kpakple hiahiã yiwo nɔna anyi vɔa, ava kpɔ be kpɔtɛkpɔtɛa wozã ga kaka ega vɔ. Vɔa ne nye bena ale megblɔ fia be dzaʋa ɖi aʋa mesi nɛ oa, ne mitsi te ɖe eŋuti kaba, mi la xe mɔ ne dɔlélea eye la wɔe bena ŋusẽ vi ɖe wòaganɔ mía si ale bena Mawu wòagato mía dzia awɔ nu dzɔtsu na amewo. Elabena manyamanya ele wu mí sugbɔ. Ta ne mítsi tsitrea, míaƒe lãmesẽ ƒe nyawo gbɔa, ne nye nu wòanɔ he mí, ne nye nu wòanɔ vevi ɖe ne mí. Elabe egbea koe nàgblɔ be yele lãmesẽ me. Nyitsɔ ye mía kple ame ɖe mído go ye míase nu kã. Míkpɔ amea ŋdi me mía katã mínɔ anyi wòdzo ya wòdzo mía katã míkaka. Etrɔ míyɔ mía nɔnɔewo. Kaka mla ke vɔ kɔ bena amea ku. Fi ma ye meva gblɔ be nous ne sommes que des cadavres ambulants. Ambulants. Mi be mi nye agbetɔ vɔa mi nye nukukuwo zɔ le yi. Ye ta mi na va wɔ wò tsoa, mate ŋu asi le wò ŋutɔ ɖokuiwò si o. Ke ɖe la yi woado wò kpɔ ye nye bilan. Ta bilan de santé ele vevi ɖe loo. Enyo. Akpe, akpe fada bubutɔ. Míabe dɔkita gã. Nya mamlɛ ke le mia si na mía kpata ke le kpɔ wɔna le gaƒoƒo ya me. Nya mamlɛ yi ke le asinye nye bena medzi be mada akpe na fada gã. Ne mada akpe na míabe fada vovovowo. Mada akpe na Eglise évangélique presbytérienne du Togo be agbonuglawo. Église Pentecôte du Togo be agbonuglawo. Église Baptiste be agbonuglawo. Míabe fada gãgãgãwo medzi be mada akpe na wo elabe eye me ke mi ɖo Eagle Africa anyi eye nukpɔkpɔ yi ke le mía sia mi me kudo woa wose gɔme eye wole. Zɔzɔm kple mí asi le asi me bena dukɔa nate ŋu kpɔ ɖeɖe. Ta medzi be made akpe na wo eye mele didim bena magakɔ to yi dzi na Togo dukɔa be ɖoɖo yi ke wɔm mi le nye ɖoɖo tɔxɛ aɖe eye le kɔsiɖa megbe etsɔ dzoɖagbe dze gɔme va yia míegahu campagne gã aɖe le bilan mi dodokpɔ be campagne gã aɖe mígahui eye edza wu nu le 15 juin. Donc aleke be dodokpɔa edze gɔme le 30 mai. Edze gɔme le 30 mai. Ela woe nu. Eya woe nu le 15 juin. Enyo. Eye mi le xɔ amewo tso tsɔtsi yiwo ke me yɔ va yi. Tsɔtsi vovo ko gbe wɔna dɔ ku mi kpɔa. Tsɔtsi vovo ko gbe wɔna dɔ ku mi kpɔa. Mi le xɔ wo abe amewo. Enyo. Eye ame sia ame ne te ŋu dze agbagba ne ba va ne ba kpɔ gome le eme. Enyo. Eye sɔkpea mi le da kpe ne Togo be dziɖuɖua kple miabe gouvernement vevietɔ ministère de la santé. Miatɔ professionnel de la santé, expert de la santé woa wole wɔ avu gã ɖe le du ya ŋuti ta mi le da kpe na wo le ke wole kpekpe ɖe dukɔa ŋuti ɖoa. Míawo katã asi le asi me míana bena dukɔmeviwo ne woanɔ lãmesẽ me. Akpe. Akpe, akpe, akpe. On ne saurait terminer cette émission sans la partie tag, la partie surprise de nos invités. On va y aller rapidement avec les questions qui vont suivre à l'endroit de notre docteur et notre curé également. La première question, nous allons poser cette question au curé. Quel est votre plus beau souvenir entre amis, cher curé? Mon plus beau souvenir, c'est de voir mon ami toujours en bonne santé et d'arriver à continuer notre route ensemble pour le reste de la vie. Ou bien. Oui. Alors, docteur, dites-nous, avez-vous une chanson fétiche? Une chanson fétiche? Oui. Laquelle? Salade d'amour, joli, joli. Notre docteur, c'est un grand amoureux. On retourne vers notre curé. Quel est votre plus, je sais pas, votre rêve, votre plus beau rêve? Est-ce que ça a été réalisé à ce jour? Je dirais oui, mais ça doit continuer encore. Parce que la lutte ne s'arrête pas ici. Ça continue. C'est tout un combat. C'est tout un combat. Donc, en ce qui concerne la santé, ça rentre directement dans la vie. Voilà. Donc, je peux dire que pour ce soir, mes attentes sont un peu comblées. Docteur, quel est votre plus beau souvenir d'enfance? D'enfance. Oh, mon plus beau souvenir d'enfance. Un jour, j'étais allé chez mon oncle. Il est togolais, mais basé au Bénin. Et quand j'étais allé chez lui, il m'avait accueilli. Et il m'a dit, mon fils, viens, je vais te raconter ce que je suis venu vivre comme histoire ici au Bénin. Je suis togolais, mais je suis venu me réfugier ici à cause d'un problème qui m'a poursuivi au Togo et je suis venu me réfugier ici. Mais toute la population du Bénin était contre moi. Mais je cherchais un pouvoir pour pouvoir les contrecarrer. Et effectivement, j'étais allé trouver ce pouvoir. Ça m'a permis, lorsque nous sommes devant le roi et que mes ennemis sont là et tous ligués contre moi, j'arrivais toujours à les battre. Mais à un moment venu, leur pouvoir commençait à dépasser le mien. Et j'ai commencé à réfléchir. Qu'est-ce qu'il faut faire encore maintenant pour pouvoir survivre? Parce que je suis parmi mes ennemis. Et c'est là où il est en train de fouiller, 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 fouiller. Un jour, il a entendu parler de quelqu'un qui s'appelle Jésus-Christ. Il dit, ah, est-ce qu'il y a encore un autre pouvoir qui est supérieur à tous ces pouvoirs qui sont en train de manipuler? Et on lui a dit que la personne s'appelle Jésus. Il dit, amenez-moi chez Jésus, je vais aller le voir. Et il m'a dit qu'il prenait ça comme un amusement. Mais depuis qu'il est parti, il s'est converti et il a reçu Jésus. C'est fini. Que tous ceux-là qui étaient contre lui, il les a tous vaincus, il les a tous battus. Amen. Il est devenu vraiment quelqu'un que tout le monde craint. Voilà. Amen, amen. Voilà. Et donc, ça m'a beaucoup marqué. Je me dis, ah, donc il y a une puissance suprême quelque part. C'est ça. Voilà. En tout cas, merci. La dernière question à l'endroit de notre curé. Avez-vous déjà rêvé de devenir star de cinéma, cher frère? Ça, je dirais non. Mais tout ce qui constituait mes soucis, c'est que j'ai traversé des situations difficiles. Et à la fin, j'ai réalisé que ce n'est pas par ma propre force que je suis arrivé ici. Et finalement, après mon bac 2, je me suis dit, ce que je devais faire pour remercier le Seigneur, c'est d'être au service de mes frères et sœurs pour les conduire au Christ. Et donc, comme le docteur vient de le dire, il y a une autre puissance à part cette puissance que nous utilisons dans notre religion traditionnelle africaine. Donc, Jésus est la toute puissance. Voilà. Tout simplement. Et alors, on va clôturer avec le docteur. Docteur, dites-nous, avez-vous déjà fait école missionnaire, fait semblant d'être malade et puis ne pas aller à l'école quand vous étiez à l'école primaire là? Quand l'heure vient de dire la vérité, il faut dire la vérité. C'est pour ça qu'on aime la partie tag. Moi, mon identité, quand j'étais à l'école primaire, c'est ça, c'est exactement ça. Donc la question a été bien dirigée alors. École missionnaire, franchement, je suis un spécialiste. Donc vous étiez tout le temps souffrant. Non, tout le temps souffrant. Et puis on avait un directeur à l'époque. Il est tellement... Le gars tape. Non, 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 non. Si tu es en retard, tu ne peux pas arriver sur la cour. Et donc, il faut dire le lendemain que tu as été malade. Quelquefois, on vient, on se cache dans les palmeraies, derrière la classe là-bas. Voilà. En train de suivre, en train d'écouter les cris, mais tu ne peux pas aller. Et surtout, franchement, mais un jour, les collègues, j'étais allé en classe quand j'ai fait une partie de la matinée dans les brousses. Et quand je suis revenu maintenant en classe, le directeur était sorti en temps. Quand il est revenu, les gars ont commencé à dire: «Mais oui, Ahadji est rentré, Ahadji est rentré.» Et puis il a dit: «Oui, ici Ahadji est rentré, il y a quoi?» Parce que le jour-là, il a beaucoup tapé les collègues. Lui-même, il était fatigué. Lui-même, ici Ahadji est rentré, il y a quoi? Il dit: «Non. Mais Ahadji n'était pas là le matin.» Il dit: «Ben, Ahadji n'était pas là, mais ce que j'ai constaté, c'est que même si Ahadji n'est pas au cours, il travaille. Il travaille.» En tout cas, merci. Merci infiniment à vous, chers invités de ce soir. Merci également à nos téléspectateurs pour vos problèmes de santé concernant les différentes spécialités traitées par le centre Eagle Africa. Plus de soucis à vous faire. Rendez-vous tout simplement à ce centre. Une équipe formée vous attend par là-bas. Le centre est situé à Tokoin Trésor, vent en face de la banque UTB, troisième immeuble à droite. Contact le 92 17 26 54 ainsi que le 91 81 39 31. Merci, merci à nos invités, à nous revoir très prochainement. Bye bye. Bye.